3 botor boni sobani sobhapoti Ayung Dorjora Mriha hambai mario. Bini loge o hambai ripio chini Honorable Deputy CM. Tini omtwi o program khe biyaro o tre waya phaima panda bono ang phai kaham yaphaio. Abingke joto stage o tongnai brom narokno ang hambai yaphaio. Korbuk hinkhe joto bini nukhung chamo jaga. Lekha kwmai sinai rwnai jaga hinwi mung thango. Kintu tini Korbukni program dikhe indiscipline ang kok khwnai jibon yako. Nrao jodi se Tripura rajyo bo bini yakni mukti main chua hinsingkhe, nrao jodi se Maharaj Pradyot Kishore no maya o hinsingkhe, tini indiscipline ba bini jiti mai di msu tora samja tongdi tini ro tongnai rok joto berai jiyo ha rung kang kau saya. Joto no bachai bo wo ro nisi ha rung kang ta ron khanai. Msa ang sanai, nrao aphi de. Nrao ajang tongnai rao, joto no oro nimsi hari. Oro le aring khamya ko, chungle msuya, chungle brong se. Tripura jo sling klai tongmani yoro pana sini chung kok ma salai ma phaio. Ro thung tonglai ni sur thunglai ni phaimya ko. Ang the the ni sapaye Tripura rajyoni TTAADC ni sobse dophani sakao kok sarikmai chini oro Deputy CM bo kok sanai. Omo pandao chwng narwk kaham ma rimole. Msalai tongnai, ari mani thungnai le tongnai hiye chule sobale ma khe hiye takhurok. Mukti maini hiye, sling klai mani yokni hiye, kau burti thaya bade salai maino hiye, siya ringa no beke thungye twi salai le chule phai je bo pandao, nrao waisukmo bai khiye, waisukmo bai khiye, nokha borsa 12 mas, 365 din riya moni msiyo, tini saha, tini 26 tarik, 2022, tini tre bo sal pherok phaiya, nrao khatung asingkhe, khatung asingkhe, hamya asingkhe, dophano khakchangmo tongkhe, rajano khakchangmo tongkhe, joto bo uroni sing achuk laiye, khuyu kaiye tini dophani kok phano, chini narwk kaham nong kheno khnani wngkho, bo chini kabangma joto sakao. Nrao lamao, lamao aboni khe chomye, lamao bla khe naiye tongnai nangya. Hamya asingkhe ro stage o phaidi joto, je volunteers khago best lama borok se aro tongnai, tre joto ro tola phai wngkho. Joto tola phai phaidi, hamya moni nano hamya moni kok pano joto kok ma sao. Nrao khe tongnai tumi ariya to. Soba hingke sale nai tongmo khe nangphio. Keha tongo hapo, keha tongo tubu, keha tongo hapo sing khe tongnai. Aboni mo pandano, tini Korbukni bazaro joto tongo, Korbuk tre bazar sio tre borok bawo ang kao. Mame tini ro phaimaya. Mame tini ro phaimaya. Bazaro tongnai, bo mai phano ang khna tongo singke nrao joto ro stage o phai to. Bo tini soba khemo, o boni bai khiyam ya to. Boni ma jora kaham chum chum maya, amo pandao. Nrao dophano hamo sing tong sing ha singke, yo bari mai to singke. Joto ro stage o phai to ang kao. Thane, phat phat thane khande. Bro. O jang biskango smarak phikhe nuye matam tumi abo thani thani. Abo khamtam le ronom thani sbo khamtam tumi aro. Biskango sbo khamtam tumi. Volunteers abo nai to. Abo bwsa tongnai rok nang khe. Ani khajani takhukku, mani supai suha, mani rengwi reha, tini Tripura rajyo 184 bongsoni raja ni twi dophano khatwi tiyamo, joto bini raja ni bongsorok bazar ni twi tongo, tini joto takhuk twi bini oro. Nokni samungno beraiye, dophano hamoni ba pandao, raja no yakung romlaiye, raja ni kangkhung chwilaiye, tini bipodo twi tongmani. Udal de wnglai maino ye tini joto ani mma mpha takhuk phainai rokno hambai khe nono phaikha yaphaio. Chwng yo arma samphamoni bo pandao no jotono khapang khakchangma marimse. Thanai imango ang thanai borok keha imang nukni. Abo imango ang nugo Ranbir Kapoor no, na Ranbir Kapoor khe joto sio. India ni Bollywood ni actor. Ranbir Kapoor no Maharaj 4 koti rang saini aini mono mo. Ranbir Kapoor Maharaj no rang riya mani khaklao dakari bono klai riha. Aini loge soi sajon abo tongo. Hinkhe ang saha Maharaj, ang Ranbir Kapoor de sakao samaino. Khe bung sao sadi, ang saha. Ranbir saheb, Maharaj bo je nung dakarimo borok le, bo le sadharon borok ya ko. Bo le Tripura rajyoni keha raja ni bwsala raja se. Abo pandao bo le already se raja. Chini kao samo tongo. Chongmori chakhe raja se chao. Raja le sobai tulona khe yao. Joto nai tini rang o chuanai, rang bai no chanai, rang bai no tongthok chathok khe tini ha sakao puana chinta khe bono se raja bai suo. Omo pandao ang Babu Ranbir Kapoor ni mama saha. Tini bo Maharaj Pradyot Kishore no 4 koti rang saimole. Bini boye bungle saimya. Nini biskango chwng soi sat jora bacha tonima chini jibono no uansukdi. Chini future, chini bhobishyot no naiye. Bole ni phiyo rang saimse. Omo pandao tini ang samsugo bui buimani ang samse ani samya. Imamo nugo je biskango chwng chini imo thangbo chwng bori khe nugwi tongo. Maharaj chini bagwi somoi koye chini chaya hograye. Tini o program khe tini korbo ni program malai ni phaio. Chwng korbo o sao program khe khe ta korbo Maharaj phai tongo. Mani bai ma phaimi, na bai malai ni ma phaimi, dopha ni kok mano salai ni ma phaimi, dopha no tei ko er nai kok mano chwng sani ma phaimi. Omo panda na joto sio. Tini Maharaj no bangma bro ha ya ko tongo. Maharaj no Tripura ni khairi chunai bo tongo. Mani bai bung boni ki dusman bro. Nai seni ma bro bai ke bung ja ja hiya tini mani ong bai ong ma tongmi hi singke. Chwng 19 dopha. Chwng joto Tripura rajyo tongnai. Bai ADC ni bisio jara chwng tongnai. Chini mukti mai rok panda bo. Chwng Tripura rajyo ni bro. Kungthema bara. Bo chini ha. Chini ha singke chwng se nai kolai chwng se twi thene ore nangnai hinwi chwng joto sio. Chini niyom niti, chini kaimung chamung, chini odhikar, chini maithai sokhaino, chini yakphai yaphai rok panda se tini Maharaj, khakla phiye nini aini bo panda bachaye choba khe tongsi. Omo panda o joto tini phaina rok chwng siyani nangnai, Tipra Motha le rajniti ari mani yako, Tipra Motha le dophano tei khuriye keha choba se hiye nang joto khapang chuba lani nangnai. Omo pandao ang joto ta kuphurno samsugo, tini bo sobani bachaye thangpho. Chwng chini janjani parao je thing chwng malaipho, chwng chini chwngo chwng thani kokma, Maharaj no loge rengmani kokma, chwng joto tei kokma mainani mani kokma no chwng phuriyani nangnai. Omo pandao ang tei kokma saya, tini bo stage no tangye sajainai joto Tipra ni tini organization tini khe tongnai rok korbokni borok sakthaima bai tini bo thangnai horo 1:30 ni jora borok bajelai ha bo stage tangno tanglaijamo. Omo pandao aini korbokni party workers no tini YTF wngtho, TWF wngtho, Tipra Motha main parent body rok bo ang hambai yaphaiye. Aini kokma rokno pariha joto ayuk lokto Maharaj ni netritwe chwng jagwi rwtwi kokma manasto khakchangha. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. Korbo district member ni lamsogo, lamsogo, lamsogo. YTF lamsogo, lamsogo, lamsogo. TWF lamsogo, lamsogo, lamsogo. Korbo ni mass gathering ni phai taho, phai taho, phai taho. Chini Bubagra phai taho, phai taho, phai taho. Chini Bubagra lamsogo, lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra phai taho! Bubagra phai taho! o pando phaiman jak phainai chini Honorable EM sir Animesh Debbarma, tai bini logi chini madam, chini madam o amchaini EM Dolly Reang, tai o block committee ni joto adong rokno, district committee ni joto adong tei adongjwk rokno ani kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tini chwng oro kuthum laimani main je karon hwnkhe chini bubagrani khuktwi chini je bwskangni chobani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi, chini je thansa chobani bagwi kok khnanani bagwi. Chini oro chini bubagra teibo kok chugurwi sai khnanai, chini je bwskangni choba, chini logi tabuk joto Tiprasa dophano chini o thansa choba bubagrano logi rwna hwnwi, bubagrano kwplai khaina hwnwi sara Tiprasa dophano tabuk thansa wngwi bwskango ang phaijak. Omono chini khaikhe hwnkhe chwng bubagrano bini o chobao, o Greater Tipraland chobao bono kwplai ma khainai, tai chwng swmai ma tangnai, tai kisa kubun khaiyawi chwng bubagrano logi rwi kwplai khainai hwnwi. Chini bubagra chini bagwi mukti khiklai nijini joto kisu rang khorcho khai bo chini bagwi choba khai tongo. Bo chini Tiprasa dophano hamjakmani choba khai tongo. Omo chwng bujinai khlaio. Chini bubagra kunu pod ni bagwi lub kwrwi, kunu rang puisa ni bagwi lub kwrwi. Bo hai kubui borokno chwng logi ma rwnai, tei bwskango bini o chobao chwng bono kwplai ma khainai. Omono chwng joto tabuk tei bukhuk chini khaithai, chini duty hinkhe chwng kaisa no khaithai, chini duty hinkhe chwng thansa ma tongnai. Ontoto o ek bochor ni bagwi o bubagra satwi o one last fight je khaithani chwng jotono thansa ma tongnai, tei bono phan kwrak khai bwskangni salo kwplai ma khainai. Tei kaisa kok, ang joto sikla, o Korbuk amchaini joto sikla rokno ang hambai yapharo, karon khe jotono thansa chwng tongwi, chini okra chakra joto bwrwi motha TWF no chwng ek loge khai, chini Greater Tipraland chwng jati manai, omono chwng jotono thansa ma tongnai, tai chini bubagrano chwng phan kwrak khe logi ma rwnai. Omono tini ang aswk kok saliya, tei bai chwngno teibo kok songwi sai khwnarwnai, ani se ulo teibo bubagrano teibo kok songwi kaham khe sai khwnarwnai. O thaisa thai kok sai ang ani kok oro pai rwnai, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Belai belai khe hambai, pai khaksa. Ha? Bo kaham. Belai hambai. Puilano chini tinini luku kuthum pandao oro achuk thangnang khulumung yapharo. Tei khulumung yapharo chini bubagrano hambai yapharo. Borom gwnang EM Mwchangti Dolly Reangno hambai yapharo chini khoroknwi MDC Takhuk Ronel tei Debojit Tripurano oro chwngbai manjak phaijak kwbangma chini leader, Bwrwi Mothani advisory chairperson, oro tongo chini Takhuk Anthony, chini bukhuk Swapna Reang, Ati Jamatia, kwbangma chini bumung phuli ang jotono YTF, Tipra Motha, TWF ni joto adong, adongjwk rokno hambai yapharwi tei chini chobao phai manjak phainai mo amchaini joto takhuk tei bukhuk chongrokno chobani chibai yapharwi ang kisisa kok sanai. Mo moncho tini boktwita rinani bagwi swnamma hai nukya. Mo dance khlainani bagwi khe je belai kaham wngkha mo hai. Mo dance jodi oro hojagiri dance wngkhai, mo moncho mwchang khamung tini. Norok jotono siwo hojagiri bai Sangruma puja khlainani bagwi TTAADC hapang salsa salsani chuti chwng Tipra Motha no khlaikha hai se. Agami din jokhon Hojagiri dance wngnai, a dance group bai chini bubagra bo 5 minute dance khlaina hinwi bo sao. Ebong bubagra Hojagiri dance o phai norok bai mwsanai hai se. Tini oro norokno nugwi chwng kha tongthogo. Thansa sara chwng kwmai thangnai. Ang tini kok kolok saglak. Thansa kokni ortho tamo? Horendra Reang no sakai swngnai bo thansa mane khaha hinwi sanai. Are thansa bai khaha abo thik no. Kok thansa se abo. Thansa mane chwng Tiprasarok hano rokha khainani bagwi unitedly chini ari bai choba ma khlainai, bo se thansa ite. Greater Tipraland manya sak chwng choba ma khlainai, bo se thansa ite. আমি জানি আমাদের কিছু চাকমা ভাই ও বোনেরা, আপনারা থানসা শব্দের অর্থ নিশ্চয়ই জানেন। থানসা মানে একতা। আর অনেকে আমাকে বলেন, "আজকে একটু বাংলাতে কথা বলেন।" আমি কইলাম, "আজকে বাংলাতে কথা কইতাম না।" যারা চাকমারা ককবরক বুঝেন না, আজকে ককবরক শিখায় ছাড়বো আপনাদের। আপনারা যখন বাড়িতে ফিরবেন, মানুষে জিগাইব আপনাদের, "বুবাগরা কি মেসেজ দিয়েছেন?" আপনারা কইবেন, "বুবাগরা কইছেন থানসা উংদি, মানে একত্রিত হও। থানসা দিয়া আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আনবো, এটা শিখাইছে বুবাগরা", এটা কইবেন। এখান থেকে আজকে যারা ককবরক জানেন না, আপনারা যাইতে যাইতে কইবেন, "থানসা জিন্দাবাদ, থানসা জিন্দাবাদ" করে বাড়ি যাইবেন আজকে। আমরা চাই, oro chwng 19 hodani borok, chwng alada alada bhabe mungsa tei khlai maya. Chwngno swbainani bagwi, chini thansano swbainani bagwi, onek borok tini kok piro, Tipra Motha chhuta party hai, Tipra Motha dol chikon bo. Chwng a borokrokno korbugo bwchai sao, korbugo Tipra Motha sobcheye boro dol. O Tipra Motha sara tei kebo kwrwi hai. Rang bai charidike rangni bosta jokhon sorio hap thango, rang se kotor party wng thango, Tipra Motha chikon jago hai se. Kintu rang bai jokhon rang pai thangnai, ha jokhon kwmai thangnai, bubagra jokhon ha rokha khainai, a hawa neta netri rokbo ma tongnai, aphuru se Tipra Mothano borok torjaknai hai se. Chwng nukha, tabuk chwng nukha, Reboti Mohan Tripura ni bumung khe khwnakha no? Reboti Mohan Tripura ni tam party khai CPM party. Takhuk Reboti CPM o dophani bagwi kok saimanya hinwi BJP thangkha. BJP bo tini kok saimaya. Jatiyo dol CPM, jatiyo dol BJP, Congress, aro nini dophani bagwi kok choliya. Buddhiman gyani guni borok porjonto bukhuk siljak, buthukjak, kok saimaya kebo. Bubagra hai kok saimannai porjonto kabui Congress party ni, हम कांग्रेस नहीं करेगा, हम दफा के लिए लड़ेगा, ma phaikha. Ar jara Bangladeshi ni birudde khainai rok, Bangladeshi bai chwng dud bwchaya hinai rok, tini Bangladesh bai sabo thangwi totra kwbaklai, हम भी आपके साथ हैं hinwi tongnai chwng protest khaio. Sabo chwng de na bubagra? Bini bagwi sao takhukrok, kok kwrwng Geneva thangya, ang le Geneva ma thangya ko. Jara kok kwrwng, Hindi kwrwng, English kwrwng, Geneva thangkha, salute rwlaikha, Left right hinlaikha, phung kaham, sarik kaham hwnwi thanglaikha. Bo sara Tripurani Tiprasarok yok soba mas manliya hwnairok. Tini Bangladeshi bai thangwi, a khutrugo thangwi habwikha. A borokrokbo khwna bong chehara nukjaknai, khwna bong chehara nukjaknai. Borok sabo bai tong, saboni bagwi samung tang. Aboni bagwi tini ang nokno sanani muchungo. Jodi tini Tiprasarokni bagwi kebo uansugwi tongkha hwnkhe, abo ekmatro chini bubagra chini bagwi uansugwi tongo. Greater Tipraland tubunani bagwi tini chaitogwi tongo chini bubagra. Bono chwng logi ma rwnai daguno. BJP Congress khaiwi somoi nosto khai tongnani chwng nukha. Chwng 35 bosor CPM nukha, chwng Congress nukha. Bubagra kabui sao, bubagrani bumabo Congress ni MP, buphabo Congress ni MP. Mungsa khai maliya, kintu bubagra tini chikonsa bodol Tipra Motha khaiwi ADC dokhol khai sara Bharatborsho no message rikha je Tipra Motha no Tiprasa rok bai kok sanai. Baksa sao, 2023 phaikhai Tipra Motha ni chehara nuknai. हम चैलेंज करता हूं, हम लोग चैलेंज करता हूं। Chwngno jara chikon party hwnwi chongnairok, borokno chwng sana muchungo. Korbuk hai seat, Birganj hai seat rok, Ompi hai seat rok, tini Thuruk, Muslim, jara Chakma tongnai, Manipuri, Hundu soda, nini Pochima rok Munda jora ek jagai. আমি অনিমেষ দেববর্মা বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে 45টা সিট দখল করে আমরা ক্ষমতায় আসবো এখন। Kebo kasing manya, bok chehara naiya hinwi sao. Tam chehara phunuknai, 45ta jitinani pore, omo bubagrani kok, ye bubagra ka wada hai. Prothom dinono Bidhan Sabha Greater Tipraland ni bill pass khaiwi Delhi o chwng rohornai hai se, chwng kiriya hai se. Norok nukna, age ADC hinwi se siniya borok hai. ADC mane kwthwi, kichu kwrwi. Kintu tini ADC o Tipra Motha bubagrani netritwe phaima ulo chwng tini no Seswa Ompi o cold storage udbodhon khai phaio. 1 koti 17 lokho takani mikhwtwng thaikwtwng wak bahan cold storage o toni sokyani bebosta khainani bagwi chwng tini cold storage udbodhon khaikha. Thangnai 37 bosoro kebo maya, Tipra Motha mankha bo. Area pathorno de norok. Mo kaisa cold storage bai se norok aswk yapha khoroknwi sika. 25ta cold storage ADC o chwng khuloknai. 25ta, amtwi 25ta phainai. Saboni bagwi wngkha sai manya bo. Pura sukjak tongo, abo se naharwi yapha khoroknwi da hoise. Bini leadership o tabuk phaio. Mo raja jodi bubagrano khoma sanwi sanai, Rajmata bai Maharaja Kirit Bikram bo jodi family planning khai bwsa khoroknwi khaina hwnkhe, mo bubagra achaiya hwnkhe bejal swnglai kha chini. Mo achai chini rok khang swngo. Kintu desh bongso bistar khainani bagwi bubagrano bo chwng koinai bongso bistar ma khainai. Wngya khe bongso painai wngwi tongkhai. Greater Tipraland phainai bubagra song swk swk 10 mahina intezar karo. Tangwi o kok sabo bubagra. Karon phainai 10 maso kwbangma Delhi ni neta kotor kotor rang bosta twi phaimano, rang bosta urijagwi thangnai, Tiprasa bong logwi thangla, Tiprasa sudu bubagra bai tongnai. Bubagra jekhane norok kaisa slogan ma tisanai, bubagra jekhane Tiprasa sekhane. Chwng sanai, BJP ni rang chadi, Congress ni rang chadi, vote ridi ang oro sabo chwng slogan se khainai. Narendra Modi ni bwswk rang dam tubu tong hai se. Karon chini bwkhao taklai 2023 ni nirbachon ni chini ekmatro mudda wngkha Greater Tipraland. A Greater Tipraland manya khe takhukrok chwng komorwi thanai. Oro Sanjoy Manik, tarpore chini Joint President tei khoroksani bumung tamo? Hironmoy Tripura, Omba Joy, Omba Uchui, khoroktham ma rwlaikha. Moncho phailaikhe ragar laio hai chang se kwplai di hai. Kebo kwplaiya, khorok tatam nono kwkhwi bai khaui, rajano bwsai ri sanai, chwng pal se kwplai, khoroksa kwplaiya hai. Oro kuno kebo kwplaiya, Sanjoyno bo nango, Omba Uchuino bo nango, chini Hironmoy Tripura bo nango, Animesh bo nangnai, Runel bo nangnai, Doni Reang bo nangnai, chwng pal mili se thansa khlaiwi, chwng Greater Tipraland tubui phainai Bubagrani leadership o. Bubagra no sao, kok kolok tini kwbang ta sadi, hajima no achugwi sao oro, aswk borok tini naithok naithok borok phaikha, borokno ang kisa kok kolok khe salangnai hinwi sao. Ang bo nai naimani chehara kuchuk kaham kaham borok bale tamo gor buba hai se. Kok borok film khaikhe nongorni nai nai khe select ma khe nai sinai. Ang kwbang kok saliya, sana kwbangma tongo. Seswao bo kok sai phaikha, tabuk Korbuk bo sanai, Bubagrani bukhuk se chwng kok kaham kaham khwnalainai. Mwnwi kothok kok khe jotono chajago, kintu mwnwi kothok kok samang Animesh tam sai kha gama, sida mwnwi di sukha hinmang nogo thangkhe lemdi hai. Chini bhul dabi wngkha Greater Tipraland, a Greater Tipraland mankhe se chini thinang chini bagwi tongnai, chini sati rokni bagwi jaga wngnai, police chini wngnai, mukhyamantri chini wngnai, o ha chini no wngsinai, chini ha chwng sason khai mannai. Aboni bagwi Bubagra sao, we have to fight one last fight for Greater Tipraland. Chwng oro united ma tongnai kha. Surojit Marak no bo ang hambai yapharo. Surojit Marak ni ekhe nogo thangwi oro phone khainai ano tang hambai yaphariya. Ebong oro chini kwbangma leaders rok tongo. Brothers and sisters, I really personally thank all of you all. Tini ahai bai kaham khlai halap rao sa tanwi tamrok siyan mokol asa power hamtaya. TWF kaisa nugo. Aboni saka tam sika abo ang porimali ai. Oro kaham khe siywi norok jebabe arrangement khaikha belai naithokha. Tabuk Bubagrano ang moncho yapharnai tabuk khe dur kwlwi sinai tai. Chini reporter rok bo sinai, Korbuk o Bubagra thangwi Korbuk kwlwi kha tini. Kwlwi ba kwlwi bi hai se. Ha? Kwlwi rinai bo tak pai. Ang tei kok kwbang saliya jottono tawaisa pai phaiya hambai yapharwi ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, tei ura aswk tongnai Bubagra, ang slai phano teibo ayuk kolok khai banchai tongthung hai. Hambai. Belai belai khe khakchangma. Chini sir, nangsukmani kokno sakhe rwma tre bai abo. सब लोग बैठ जाओ, आराम से बैठ जाओ। Achukdi, achukdi. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. मंच में कोई नहीं, ये वीआईपी कल्चर नहीं है। ग्राउंड में Boromgwnang Deputy CM Animesh Debbarma, EM, अपना ही Bwrwi Bodol ka leader, अपना ही Dolly Reang, डॉली के लिए ताली तो हम लोग का बुरी लोग। MDCs और अपना देवजीत त्रिपुरा, YTF president, Sikla बदल का प्रेसिडेंट अपना रुनेल देबबर्मा, पवित्र भक्ति जमातिया chairman TWF advisory committee, आती जमातिया, यहाँ में हम लोग का बुरुई बदल का लीडर्स लोग, block level leaders लोग, district level leaders लोग, आज बहुत अच्छा लगा। करबुक में चार चार बार प्रोग्राम कैंसिल हुआ है, हाँ कि नहीं? लेकिन आज मैंने कमिटमेंट दिया था कि मैं करबुक में आऊंगा और करबुक में आके एक क्लियर मैसेज देना चाहता हूं। I want थानसा। मुझे थानसा चाहिए। I want thansa of the entire Tiprasa community. मैं पूरा तिपरासा का थानसा चाहता हूं। और अगर यहाँ में कोई भी लीडर लोग है, नेता लोग है, जो थानसा को नहीं चाहता है, सिर्फ अपना पद, पोस्ट और अपना स्वार्थ के लिए, लालच के लिए अगर आपको राजनीति करना है, हा के लिए नहीं करना है, दोफा के लिए नहीं करना है, तो आप तिपरा मोथा में मत रहो, क्योंकि हमको तिपरा मोथा बना है तिपरासा के लिए और बुबागरा जमीन में आया है तिपरासा के लिए, पोस्ट के लिए नहीं आया है। मैंने आज से 2 साल पहले कांग्रेस पार्टी से रिजाइन किया। क्यों रिजाइन किया? क्योंकि हमको अपना जाति के लिए फाइट करना था। जब कांग्रेस का प्रेसिडेंट था, मैंने बोला, "पुइला जाति, उलो पार्टी।" आज भी बुबागरा आपको एक बात बोल रहा है, अगर हमने पार्टी के बारे में बात किया और दोफा के बारे में बात नहीं किया, तो तिपरासा खत्म हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग का बुरुई है, सिकला है, सिकली है। हम आपको दिल से एक बात बोलना चाहते हैं, ये जो लास्ट फाइट है ना, ये वांसा के खिलाफ नहीं है, ये अपना हा के लिए है। और जो लोग और जिस लोगों को सिर्फ एमपी बनना है, एमएलए बनना है, पार्टी प्रेसिडेंट बनना है, ब्लॉक प्रेसिडेंट बनना है, जनरल सेक्रेटरी बनना है, लीडर बनना है, रांग कमाने के लिए, हम लोग यहाँ में आया है तिपरासा का आशीर्वाद से, तिपरासा का वोट से। आप लोगों को याद रखना चाहिए कि आज यहाँ में इस मंच में बुबागरा है तिपरासा का प्यार के लिए। अपना तिपरासा को, अपना तिपरासा को धोखा देने से हमारा दोफा और बुबागरा आपको कभी माफ नहीं करेगा। इसलिए आप लोग रेडी हो जाओ, आप लोग रेडी हो जाओ। बुबागरा करबुक से आपको एक मैसेज देने वाला है, no compromise, no alliance with any political party, जब तक वो लोग नहीं बोलता है ग्रेटर टिपरालैंड राइटिंग में। अगर नहीं दिया तो मैं आपको यहां से बोल रहा हूं, आपको वचन देता हूं, हम लोग 20 सीट नहीं, 35 सीट में फाइट करेगा। और जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन 70 साल से गुलाम करके नौकरी करने से अच्छा है कि एक बार, एक बार हम लोग तिपरासा लोग एक बार फाइट करें। आप लोग फाइट करने के लिए तैयार है? सब लोग बोलता है करबुक से तिपरा फाइट करेगा, ओमपी से फाइट करेगा, रायमा वैली से फाइट करेगा। बुबागरा आपको और एक बात बोलने वाला है, वो अमरपुर है ना सामने में, अमरपुर से भी तिपरा मोथा कॉन्टेस्ट करेगा, 100% कॉन्टेस्ट करेगा। और जो लोग बोलता है, "थानसा नहीं होगा, थानसा होवे ना होंगे", थानसा नहीं होगा, ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना। जो लोग बोलता है कि नहीं होगा, हम आपको चैलेंज करके बोलता है, ग्रेटर टिपरालैंड अगर थानसा रहा तो मिलेगा, मिलेगा टिपरालैंड, मिलेगा ग्रेटर टिपरालैंड। और ये लोग, आप कभी नोटिस करो, टिपरालैंड होवे ना, कौन बोलता है? ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना, कौन बोलता है? जितेंद्र चौधरी, कभी बोलेगा रेवती त्रिपुरा, कभी बोलेगा राधाचरण देबबर्मा, कभी बोलेगा रामपद जमतिया, कभी कोई और लीडर बोलेगा, अभी नया लीडर लोग गया है, वो लोग बोलेगा, ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना, चिकन पार्टी बोलते रहता है। कभी मुख्यमंत्री विप्लव देव जी ने कभी बोला है ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना? नहीं। मानिक सरकार ने कभी बोला है ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना? नहीं। मोदी ने कभी बोला है, प्राइम मिनिस्टर देश का, ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना? नहीं। तो अपना टिपरासा बोलता है ग्रेटर टिपरालैंड होवे ना। क्यों? वो लॉलीपॉप है ना, पीछे से चाबी लगा दिया और अपना टिपरासा बोलते रहता है। हमेशा टिपरासा बुबागरा को चैलेंज करेगा, लेकिन जिसका दिमाग है, जिसका थिंकिंग है, जिसका रांग है, वो लोग बोलता है टिपरासा, "এই, এই, মহারাজের বিরুদ্ধে বলো, এই, তিপ্রা মথার বিরুদ্ধে বলো, তুমি তো টিপরাসা, তুমি বললে থানসা ভাঙবো।" ये है उनका थिंकिंग, ये है उनका थिंकिंग। ये लोग बोलता है, "ए, तिपरा, ग्रेटर टिपरालैंड, तिपरा, तिपरा तो चिकन पार्टी, छोटा पार्टी, हम लोग बड़ा पार्टी है।" बीजेपी बहुत बड़ा पार्टी है, सच में बहुत रांग है, बहुत पैसा है, प्रशासन है, पुलिस है उनके पास, देश का प्राइम मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर है, उत्तर प्रदेश में जीत रहा है, सब जगह में जीत रहा है, बहुत बड़ा पार्टी है। हम लोग तो तिपरा मोथा तो चिकन पार्टी है। उनके पास रांग है, पुलिस है, प्रशासन है, एक चीज नहीं है उनके पास, टिपरासा नहीं है उनके पास। और ये त्रिपुरा, ये हा, जहां में 185 महाराजा ने शासन किया, जब मुगल था, औरंगजेब था, अकबर था, त्रिपुरा में त्रिपुरा को हरा नहीं सका। ये स्वाधीन त्रिपुरा था। जब अंग्रेज आया, पूरा देश में अंग्रेज ने शासन किया, पूरा देश में, पूरा दुनिया में अंग्रेज ने शासन किया, त्रिपुरा में शासन नहीं कर सका। एक बुकुंबा। हेलो, हेलो, सुनाई दे रहा है? ये लोग पावर कट। Hello, ये लोग पावर काट सकता है, करंट का पावर काट सकता है, लेकिन तिपरा को पावर में आने से कोई नहीं रोक सकता। वो करंट काटने से तिपरा मोथा पावर में तभी भी आएगा। एक बात पक्का है। अभी अब हमारा बात सुनो। अंग्रेज लोग पूरा दुनिया में शासन किया, पूरा दुनिया, पूरा दुनिया में शासन किया, लेकिन त्रिपुरा में शासन नहीं किया। वहां में भी बुकुंग बारा राजा ने शासन किया। लेकिन जिस दिन थानसा खत्म हुआ, महाराजा हट गया, महाराजा बीर विक्रम हटा, थानसा तिपरा का टूटा, बाहर का आदमी ने आकर शासन किया। थानसा नहीं था इसके लिए। आज जब प्रद्योत माणिक्य बुबागरा बन के नहीं, तिपरासा बन के थानसा के बारे में बात बोलता है, मैं क्यों बोलता हूं? यहाँ में रियांग है, यहाँ में जमतिया है, यहाँ में त्रिपुरा है, यहाँ में उच्चय है, यहाँ में काइपेंग है, यहाँ में देवबर्मा है, यहाँ में रांगखोल है, यहाँ में पूरा 19 का 19 चकमा है अपना। चकमा लोग कहाँ है? है? क्या बोलता? पात्रुत्रु? जुजु? अरे अनिमेश, आप कॉकबोरोक सिखा रहे हैं, हम चकमा समझ गए। तो यहाँ में हम लोग सब एक हैं। और थानसा रखो, इसके लिए आपको मालूम होगा कि विश्वजीत देवबर्मा को जब मारा, किसी ने बोला वो देवबर्मा था? नहीं। मंत्रीलाल काइपेंग को मारा यहाँ में तेलियामुरा में, किसी ने पूछा कि वो काइपेंग था कि जमातिया कि देवबर्मा? नहीं। जब अपना रियांग को कंचनपुर में इतना खराब से, यहाँ में डुम्बुर थोड़ा दूर में है, जमातिया और रियांग को निकाल दिया गया डुम्बुर से, किसी ने बोला कि आप जमातिया है या देवबर्मा है या त्रिपुरा है या उच्चय है? नहीं। जब पिंडूलाल चाकमा को मारा गया नॉर्थ त्रिपुरा में, किसी ने बोला कि वो चाकमा था या मॉग था या देवबर्मा था या रियांग था या त्रिपुरा था? नहीं। आपको बुकुंगबारा देख के ये लोग समझता है कि बुकुंगबारा लोग ऐसा है। और हम लोग एक दूसरे से झगड़ा करते रहता है, আমি জমাতিয়া, আমি দেববর্মা, আমি কলয়, আমি উচ্চয়, আমি কাইপেং। क्या मिल रहा है आपको? अपना शासन चाहिए कि chini ha, chini sason, chini ha कैसा मिलेगा अगर थानसा नहीं होगा? और जो लीडर लोग बोल रहे हैं थानसा का दरकार नहीं है हम लोग को, chini ha, जो लोग chini ha chini sason बोलता था, आज कहाँ है वो लोग? जो लोग बोलता था इलीगल इमिग्रेंट, आज यहाँ में खड़ा होके, बुबागरा कोरबुक में खड़ा होके बोल सकता है, illegal immigrant go back. Compromise नहीं किया। आज यहाँ में हम लोग ये बोल सकता है कि हमारा केस भी एनआरसी का है और रहेगा। कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आईपीएफटी को आप देख लो, पावर में आया ग्रेटर टिप्रालैंड, टिप्रालैंड बोल के हाथाई के दौर में 4 साल से पावर में आया है, असेंबली में एक बार भी टिप्रालैंड का शब्द नहीं उठाया, एक बार भी टिप्रालैंड नहीं बोला। हमारा सेकला सिकली लोग ने अपना थुई दिया हाथाई के दौर में रोड ब्लॉकेट करके, पावर में आने के बाद एक बार भी असेंबली में नहीं बोला। आज टिप्रा मोथा पावर में आया है, आज भी बोल रहा है ग्रेटर टिप्रालैंड, क्योंकि हम लोग का कमिटमेंट है, हमारा एक दायित्व बनता है अपने लोगों के लिए बात करने के लिए। और हम प्रद्योत माणिक्य आपको धोखा नहीं दे सकते। आपने इतना प्यार किया हमको, आपने इतना आशीर्वाद दिया हमको, हम आपको धोखा कैसे दें? यहाँ में जॉनी है, हम जब देखता है बुमा लोग, बुड्ढा लोग, बुरा लोग, बुमा लोग आके हमारा पाँव पकड़ता है। हमको, आप हमारा पाँव मत पकड़ो, आप हमारा सर में आशीर्वाद दो, हमको आपका आशीर्वाद चाहिए। ये बुबागरा दूसरा बुबागरा जैसा नहीं है। और हम अपना बुरुई को बोलना चाहता है, बुरुई बदल को, बुमा बदल को। आज जो हम लोग एडीसी में पावर में आया है ना, 100% आपका वोट से आया है। आप लोग ने बुबागरा को जिताया है। आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, थानसा कैसा होगा जब तक एक परिवार को सिर्फ बुमा और बुरुई एक रख सकता है। एक परिवार को थानसा एक बुरुई, एक बुमा रख सकता है। इसके लिए आपका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका रोल। हम लोग का सेकला खून गरम है, फाइट करने के लिए तैयार है। वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस बोलता था, आप हमको खून दो, रक्त दो, हमें अपना स्वाधीनता दो। हमको आपका खून नहीं चाहिए, हमको आपका थानसा चाहिए, हमको आपका थानसा चाहिए। और ये तिपरा पार्टी, आज तक हमने जाति धर्म में किसी से फाइट नहीं किया। हम लोग बंगाली के खिलाफ नहीं हैं, हम लोग बंगाली के खिलाफ नहीं हैं, हम लोग हिंदू, मुसलमान, बुद्धिस्ट, हम लोग सब धर्म को मानते हैं, क्रिश्चियन सबको मानते हैं, लेकिन अगर तिपरासा ने अपना अधिकार के बारे में बात किया है, तो अपना अधिकार के लिए आप लोग रेडी है कि नहीं? 10 महीना बाकी है, 10 महीना तक थानसा रखो। ये लोग रांग बांटेगा, ये लोग हम लोग का थानसा तोड़ने का कोशिश करेगा, वो रांग आप रखो, उनका बाप का रुपया नहीं है, वो आपका रुपया है। लेकिन ये ग्रेटर तिपरालैंड तिपरा मोथा का डिमांड नहीं है, ये ग्रेटर तिपरालैंड तिपरासा का डिमांड है। और आप लोग रेडी है कि नहीं है? हमको सुनाई नहीं दे रहा है। Are you ready? यहाँ में यूथ, पूरा जिंदगी गुलामी करने से अच्छा है, पूरा जिंदगी गुलामी करने से अच्छा है कि जिंदगी में एक बार, एक बार फाइट करो। रोज मरने से अच्छा है कि एक बार जिंदगी में दिखाओ कि हम लोग का अंदर भी खून है, हम लोग के अंदर भी हिम्मत है। Are you ready to fight? कोई जाति के साथ फाइट नहीं करना है, अपना अधिकार के लिए फाइट करना है। और ये अधिकार के लिए फाइट बुबागरा करेगा। आप मेरे साथ हैं कि नहीं? तो जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन वन फाइट करके रहेगा। One, one. ये one last fight IPFT का नहीं है, सीपीएम का नहीं है, बीजेपी का नहीं है, जनजाति मोर्चा का नहीं है। ये one last fight दोफा का है, ये one last fight Tiprasa का है। बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, 35 से 35 सीट में रेडी हो जाओ, अब हम लोग फाइट करेंगे। और जो लोग बोलता है चिकन पार्टी, आप लोग चिकन पार्टी बोलता है, तो एडीसी इलेक्शन में, village council election में करा दो, village council election करा दो, नहीं कराएगा। यूपी में हो रहा है इलेक्शन, पंजाब में हुआ, मणिपुर में हुआ, गोवा में हुआ, त्रिपुरा में, अगरतला में municipal corporation election हो गया, लेकिन हम लोग का बुकुंगपारा एरिया में इलेक्शन नहीं करना चाहता है। बोलता कोरोना वायरस। ये लोग कोरोना वायरस से नहीं डरता है, ये लोग बुबागरा वायरस से डरता है। ये सिर्फ 10 महीना बाकी है। अगर आप लोग थानसा रखता है तो हम आपको बोल रहे हैं, प्रद्योत विक्रम माणिक्य मर जाएगा, लेकिन अपना तिपरासा को कुछ ना कुछ तो दे के जाएगा। ये मेरा कमिटमेंट है। आप लोग रेडी है कि नहीं है? Are you all, यहाँ में जो लीडर्स है हमारा, are you ready? Leaders, आप लोग यहाँ मंच में अब से तिपरा मोथा का प्रोग्राम में मंच में कोई नहीं बैठेगा। ये पार्टी तिपरासा का है। हम लोग का काम है मंच में बैठकर भाषण देने के लिए नहीं। अब से तिपरा मोथा का लीडर्स लोग यहाँ में या वहां में बैठेगा, पब्लिक के साथ बैठेगा और भाषण देने के बाद वापस पब्लिक के पास जाएगा। ये वीआईपी कल्चर, लाल बत्ती कल्चर को खत्म करना है। हम लोग का आईपीएफटी का जो भी लोग हैं, लीडर्स है, आप लोग अनुरोध करो, उनका डिमांड है तिपरालैंड, हमारा डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड। वो भी तिपरासा, हम लोग भी तिपरासा, जीएमपी भी तिपरासा, हम लोग भी तिपरासा, जनजाति मोर्चा भी तिपरासा, हम भी तिपरासा, एसटी सेल भी तिपरासा, हम भी तिपरासा। अगर हम लोग सब तिपरासा है तो सिर्फ 10 महीना तक पार्टी के बारे में मत सोचो, हा के बारे में सोचो, दोफा के बारे में सोचो। और जो हम लोग को चिकन बोलता है, आप लोग चिकन बोलता है ना तिपरा मोथा को, आपका दिल चिकन है, हम लोग का दिल बड़ा है। आप करना है, जो करना है कर लो। प्रद्योत माणिक्य, तिपरा मोथा, करमुक का यहाँ में गैदरिंग देखकर हमको मालूम पड़ गया है। चैलेंज करना है, करो चैलेंज। हम लोग तैयार हैं, यहाँ मैं तैयार हूं। आपको चैलेंज करना है करबुक में, करो, रेडी है। आपको चैलेंज तेलियामुरा में करना है, रेडी है। खोवाई में करना है, रेडी है। जुलाईबारी में करना है, रेडी है। कंचनपुर में करना है, रेडी है। और अगर आपको अगरतला में चैलेंज करना है, तो आपने देख लिया कि हम लोग बुकुंगबारा लोग अगरतला पहुंच के भी रेडी है आपको चैलेंज करने। आप लोग इतना देर तक इंतजार किया, मैं यहाँ के लीडर्स को बोलना चाहता हूँ, ये ग्रुपिज्म खत्म करो। यहाँ में गारो है, त्रिपुरा है, रियांग है, उच्चोय है, देवबर्मा है, जमातिया है। आप लोग सब, आप लोग अपना नाम हटा देगा ना, सब बुकुंगबारा है। तो ये अहंकार को बंद करो। आप लोगों का काम नेता बनने के लिए नहीं है, आप लोगों का काम इन तिपरासा को हेल्प करने के लिए है। और अगर काम नहीं किया, काम नहीं किया, तो बीजेपी में बहुत जगह है, चला जाओ। लेकिन अगर दोफा के लिए काम करना है, अगर दोफा के लिए काम करना है, तो जब बुबागरा जमीन में बैठकर, बुबागरा आपके साथ जमीन में बैठकर फाइट कर सकता है, तो आप लोग को भी रेडी होना चाहिए। कोई वीआईपी नहीं है यहाँ में, सब तिपरासा। लास्ट में हम आपसे एक चीज मांगेंगे, सब लोग खड़ा हो। अपना दिल में, वहां में भी, अपना दिल में, एक मिनट, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट मांगता हूं। अपना हाथ अपना दिल में रखो, आंख सिर्फ 30 सेकंड के लिए बंद करो। चुपचाप, चुपचाप, चुपचाप। आंख बंद करो और अपना दोफा के बारे में सोचो, अपना हा के बारे में सोचो, अपना देश के बारे में सोचो। कैसा लगा? सुकून मिला ना? शांति मिला ना? सिर्फ 30 सेकंड अपना देश के बारे सोचा तो कितना शांति मिला, कितना सुकून मिला। अगर आपने 10 महीना ऐसी करके अपना हाथ में दिल में रख के अपना दोफा के बारे सोचा ना, तो आपको सिर्फ शांति नहीं मिलेगा, आपको आसमान भी मिलेगा, हा भी मिलेगा, ग्रेटर तिपरालैंड भी मिलेगा। ये प्रद्योत बुबागरा आपको बहुत प्यार करता है। I love you. I love all of you. आप लोग अगर मुझे प्यार करता है, सच में, वहां में हमारा बुमा है। आप जानते हैं हम आपको कितना प्यार करता है? हमारा परिवार ने हमको इतना प्यार नहीं दिया जितना हम लोग का बुमा लोग ने हमको इतना प्यार दिया। आज मैं एक ही राज परिवार से एक ही आदमी हूँ। मेरा पिताजी कांग्रेस में था, माँ कांग्रेस में था, जिष्णु कर्ता बीजेपी में है। मैं अकेला हूँ जो आंचलिक पार्टी में हूँ आपके लिए फाइट करने के लिए। आप लोग ने प्यार दिया इसके लिए। और 10 महीना अगर आप लोग एक रहा, कुछ ना कुछ तो प्रद्योत विक्रम माणिक्य आपको देगा, कुछ ना कुछ तो देगा। कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, अपना देश को नहीं बेचेगा, अपना हा को नहीं बेचेगा। और मुझे जो शक्ति मिलता है ना, वो आप लोग का प्यार से और आप लोग का आशीर्वाद से मिलता है। इसके लिए बुबागरा आपको बोल रहा है, be ready for one last fight. Be ready for one last time. आप लोग मेरे साथ हैं? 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 तो आप dopha के साथ हैं। जो डेवलपमेंट के बारे में बात करता है, 70 साल से डेवलपमेंट के बारे में बात किया है, कुछ नहीं मिला है हमको। अब डेवलपमेंट नहीं, हमको अब अपना हा चाहिए। डेवलपमेंट बाद में देखा जाएगा, हा आएगा, खुद ब खुद डेवलपमेंट होगा। अब डेवलपमेंट होगा। 70 साल मिला आपको, आपको पास 70 साल मिला, क्या डेवलपमेंट किया Bukhuk bara? कुछ नहीं किया। और बंगाली के खिलाफ नहीं, मुसलमान, हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, किसी के खिलाफ नहीं। हमको सबको लेके अपना dopha को आगे ले जाना है। एक होकर thansa रख के आगे बढ़ो। I love all of you all. हम आपको बहुत प्यार करता है, लेकिन हम देखना चाहता है कि किसके पास कितना दम है। हम लोग का bwrwi लोग जो इस तरफ है, यहाँ में, हम बोलेगा Tiprasa, आप लोग बोला Ayuk Rokthok. ठीक है? पहले यहाँ से, तब यहाँ, ठीक है? Tiprasa! Chakhwi भी नहीं खाए, berma bwtwi भी नहीं खाए। फिर से, Tiprasa! अब हम लोग का bura sikla, यहाँ से। Tiprasa! हमारा, और एक बार। Tiprasa! आप लोग sikla नहीं है, bwrwi है, buma है। अब thansa दिखाओ। सब लोग यहाँ में, यहाँ में कोई जमातिया नहीं, कोई देवबर्मा नहीं, कोई उच्चोई नहीं, कोई रियांग नहीं, कोई रांगखोल नहीं, कोई त्रिपुरा नहीं, कोई मुसलमान नहीं, कोई क्रिश्चियन नहीं, कोई बुद्धिस्ट नहीं, कोई हिंदू नहीं, सब एक आवाज में। शेख साहब, आप भी बोलिए एक साथ। Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha. Thank you very much. Thank you very much. मैं वापस आऊंगा। Next time और भी बड़ा प्रोग्राम होगा। Belai belai no hambai, khulumkha. Lama kisa left, please. Yang.